Kilometer 1 dokai adim Longchor alang pensi rong throkbak arat lapen Jirikindeng kedo officers atum anta chinglu chingthi kejun alang chosok damsi hem an chovan nang akesung kepho. Karbi Anglong Autonomous Council PHE atum humri damra ahok alam chepaklangtha. Lasonsi pherangke atum aphan kelang seletnei kangton kangthi ponver abangphu Assam Minister in Charge Jayanta Malla Baruah alangli department lapu-an amo kevangve pu alamthe ke la Jirikindeng irui ahithi arlo amat kekimtan PHE JJM scheme pensi Minister in Charge adiang tur ke thanpetlo. Amreng MAC constituency mate Amreng avi abong Jirikindeng Municipal Board arlo amat rat atum kejun alang ke penang an kesung chetong nang rentilo. Bangso alam lake Jirikindeng Phangcho arong arat atumsi nelitum kahumri dam ahut nangchethandunlo. Ahok, hadak PHE JJM alang ke rat aphan arnivang ta pivoi. Bonta bangso alang kejun long ke hem hum kep krehini amonit atumsi longchot pusi pachini. Ladak arong abangke Jirikindeng lo, Jirikindeng Ronghang arong pusi chethang he neke. Seta ahokpet Ronghang arong ta dolo, sitame ahokpet abangke sorkari gaonbura abangke Phangcho arong lo. Kejun alang ka kachinglu kachingthi ladak lo ma? Non mat ke nahok ta avedet pusi la Phangcho arong abangke daksi chinglu chingthi kejun la angton lang akam ane daksi suli laplo ya angton ta. Don ko-an bak dolo dak lang kosok dan? Dak total ke angton don 100 ke sosi nangji ta. Non nanglitum arong dak JJM scheme nanglele ma? Non mat ke pu avedetlo, non mat ke nanglele lang. Sitame mo ephrang abang abangke koson non lo abang pune phele lo. Bonsita non mat ke ladak labangso alang si non mat ke junbomlo. Ajahak atum ke distance ke 500 meter, lapen 1 kilometer lason ta do, lapen ajahak atum ke tebok het ta do he. Bonsitame kahelo 1 kilometer la-an an ta do. Daksi ningkreng barla ta dak langlo ma? Ningkreng barla angton dak lo, lake 12 bosor lo he. Dak 12 bosor ta 12 ma lo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.